sempiterna gloria, qui vitam sine termino, nobis donet in patria. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise in all thanksgiving be every moment thine. our Father in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise in all thanksgiving be every moment thine. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise in all thanksgiving be every moment thine. glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Ave Maria, Purisima, sa pagtandaan ni Santa Cruz, kagurang na niya mong Diyos, agawan mo kami sa mga kaiwal, sa ngaran ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan. O mawasin salamat sa imo sagkod paman. Ama niya, manayaan ka sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuy ang kahadian mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa rual daw itao mo sa muyangon yan, asin patawadon mo kami kan samon mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang nagkasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang mahal na sakramento na sa langit gikan. O mawasin salamat sa imo sagkod paman. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo, pinarog kakarahay sa mababay gabos, sa sinurog pakarahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan. O mawasin salamat sa imo sagkod paman. Pag-umaw na namaan, aki pati na ni Espiritu Santo. Siring ang pagumaw sa kainot-inot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O O Jesus ko, patawara kami kan sa mong mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ni impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nanggayo na nga ipukan sa imong pagkahirap. Anenot na mamundoon na misteryo ang pagpamibi ni Jesus sa tatamnanin ni Getsemani. Ama niya mo na yaong kasalangit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadian mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sarwal daw itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami kan samon mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang nagkasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog kakarahay sa mababay gabos, sa sinurog pakarahay, ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mababay gabos, sa sinurog pakarahay, ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mababay gabos, sa sinurog pakarahay, ang simong mahal na akin
akin si Jesus. Santa Maria, Inaaning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaaning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaaning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaaning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaaning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaaning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaaning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaaning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Pag-umaw na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pag-umaw sa kainot-inote panggayong aldaw sagkod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kansamon mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nanggayo na nga ipo kan sa imong pagkahera. Ani kaduang misteri ang paghampak kay Jesus sa hariging gapo. Aman niya mo na yaong ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daganin siring sa langit. Ansa mong kakanon sa aral dawi tao mo sa muya ngunya, patawaron mo kami kan sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus.
Santa Maria, Ina ning Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pakarahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Pag-umaon, Santa Maria, Ina ning Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pag-umaon ang Diyos Ama, ang Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw, sa kainot-inot ipanggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O O Jesus ko, patawara kami kan samon mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nanggayo na nga ipokan sa imong pagkaherak. Ani katulong misteryo ang pagkorona nintuno kay Jesus. Ama niya mo na ang kasalangit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuy ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon, sarual daw itao mo sa moyangon yan, asin patawadon mo kami kan samon mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo an managkasala sa moya. Asin hari kami pagdara sa sugot, undi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog pa karahayan si mong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo.
Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tera Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Pagumao na naman, aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samon mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, nang gayo na nga ipo kan sa imong pagkaherak. Ani kaapat na misteryo, ang pagpasa ni Jesus kang krus, pasiring sa Kalbaryo. Aman niya mo na yaong kasalangit, pabanalonan ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo, digdi sa daganin, siring sa langit. Ang samong kakanon, saral daw itaw mo sa muya ang unya, patawaran mo kami kan samong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Dara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo.
Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Pag umaon, Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pagumawon ang Diyos Ama, ang Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw, sa kainot-inuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kansamon mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, nang gayo na nga ipokan sa imong pagkaherak. Ani kalimang misteryo ang pagpako asin pagkagada ni Jesus sa krus. Ama niya mo na yaong kasalangit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuhi ang kahadean mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daganin, siring sa langit. Ang samong kakanon, sarwal daw itao mo sa moyang unyan, asin patawadon mo kami kansamon mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang nagkasala sa moya, asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawon mo kami sa marap. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Pagumahon na namaan, aki pati ng Espiritu Santo. Siring ang pag-umaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kansamon mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno.
Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nanggayo na nga ipukan sa imong pagkaherak. Tara Santa Maria ng Reyna, inanim pagkahirak, tara kabuhayan asing kanisan. Ika ang pinanarigan niya mo, ika ang inaarang niya mo na mga isinubol na akin e iba. Ika ang pinag-aaghan niya mo na mga pinagbabakuasin na nanangis digdi sa dagang pinanangisan. Kaya nga ni para surog niya mo liling niya kami kan mga mata mong mahihirakon. Asin pagkatapos kaning pagsubol sa moya, ipakita mo sa mo ang sa imong mahal na aking si Jesus. O mahihirakon, o maunggayon, o mamiso na Birhen Maria. Ipamibi mo kami santay na aning Diyos. Tanganin pa pagkanigo na magkamit ng mga panuga ni Kristo. O Diyos, ang sa imong bugtong na aki, hulikan sa imong pagkanitaw, pagkagada na sim pagkabuhay liwat. Binalukat para sa munang balos na iyong buhay na daing kasagpuran. Nangangayo-ngayo kami na itugot mo na huli sa paghurup-hurup niya mo kan mga misteryo ng kamahal-mahaling rosaryo. Nin mamurawayo na Birhen Maria, masunod lugod niya mo ang sendang mga katukdoan. Asin makamtan niya mo ang sendang kapanugaan. Huli man sana keso Kristong kagurang na niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay na ipamibi mo kami sa ngaran ng Ama, Aki, Diyos, Espiritu Santo. Amen. Maluhod po. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving matindugpuan ka, boss. Maugmang mag-awit sa kaguranan, kamo gabos na uya, sa kinabuhi
mag-awit sa kagurangnan. Madya sa atubangan niya, mag-awit na maugma. Madya sa atubangan niya, mag-awit na maugma. Diyos maray na aga sa indo ka, boss, mga tugang. Diyos maray na agama. Ngunyan aldaw na Martes sa ika-31 Domingo, simana sa ordinaryong panahon. Kasabay kan sa tuyang mga personal na kahagadan, idulot niya to sa misa ngunyan. Ang mga intensyon pasasalamat, dinudulot ni Gloria Tan, Ranyola family, Meglos Banyos, asin Josephine Lee. Siring man petition mass dinudulot kan Pasis Bungalon family, Angelo Christian Apales, Errol Vincent Apales. Special intention dinudulot ni Mrs. Peck Tagle. Asin para sa kapahingaluan kan mga kalag ni na Roberto Sr., Antonio, Vicenta, Rodolfo, Gloria, Federico, Mabel, Julian, Maria, Antonio, Betty, Joseph Jr., Eduardo, Luis, Pura, Luis Jr., Lidwina, Rossi, Adrian, Paul Angelo, Winston Luis, Jose Victor, Nora, asin Nora. Siring man para sa gabos na mga kalag, dulot kan Ranyola family, ni Meglos Banyos, asin ni Josephine Lee. Sa gabos na kalag, dinudulot ni Richard Cuerdo, asin pamilya. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kagurang nantaan pagkamuot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang, ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako ipamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Mamibi kita. Makakamhan asin mahihera ko na Diyos, huli sa nasatabang mo, makakadulot kami sa imo nin maninigong paglingkod asin kaumawan. Mabuhay lugod kami susog sa pagtubod na samong rinurokyaw, asin makamtan mi ang buhay na daing kasagkoran na sa imong panuga. Huli kay Yesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, nakaiwa mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po sa paginanyog kan mga babasahon. Enot na babasahon, pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Pilipos. Isipon nindo ang siring kang nasa isip ni Kristo.
Diyos noon ang sa iyang kamugtakan, alagad ay niya ginagamit ang sa iyang pagkapantay sa Diyos, kundi nagpakadais sa sadiri, naging siring sa uripon, naging siring sa tawo, asin huli ta siya arog kang gabos na tawo, lalo siyang nagpakumbaba, inako niya ang kagadanan, dawa kagadanan duman sa krus, kaya initaas siya nin Diyos, asin tinaawanin ngaran na pinakadakula sa gabos na ngaran. Kaya ang gabos sa langit, sa daga, asin sa irarom kandaga, magluhod sa ngaran ni Jesus, asin ipagrukyaw kang gabos na dila, na si Jesucristo, iyo ang kagurangnan, para sa kamurawayan in Diyos Ama, ini ang tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang simbagpokan gabos, o umawon taka kagurangnan, sa tubang nin sa imong banwaan. Umaunta ka kagurangnan sa atubang nin sa imong banwaan. Ang sakong mga pangako, o utubon ko sa tubang kan mga may pagkatakot sa iya. Papakanon ko ang mga mahuyo, asin papabasugon, o umawon ang kagurangnan, kan mga naghahanap sa iya. Lugod magugmaan sa indong puso, sagkod paman. Umaunta ka kagurangnan sa atubang nin sa imong banwaan. Ang mga puro nin kinaban, makakagirumdom, asin magbalik sa kagurangnan. Ang gabos na kapag-arakian nin mga banwaan, magsasamba sa tubang niya. Hulit ang kahadian sa diri nin kagurangnan, asin siya nagbubuot sa mga banwaan. Umaunta ka kagurangnan sa atubang nin sa imong banwaan. Ang sakong kalag mabubuhay para sa iya, ang sakong kakian maglilingkod sa iya. Sa mga maabot na kaakian, iuusip ang mapadapit sa kagurangnan. Umaunta ka kagurangnan sa atubang nin sa imong banwaan. Matindugpuan gabos para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Umawon ang Diyos, alleluia. Umawon ang Diyos, alleluia. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakadangog kan sinabi ni Jesus sa mga nakatukaw sa lamesa nagsabi, paladan an minakakan kan tinapay sa kahadean nin Dios. Si Jesus nagsabi sa iya, sarong lalaki nagtaonin dakulang bangkete. Dakul na mga tawo an sa iyang inimbitaran. Pagabot kan oras, tinugon an sorgoon na paisi sabi ako. Ani kadwa nagsabi, nagbakal ako nin 5 padis na baka, maduman ako ta babaloon ko. Dispensaron mo tabi ako. Ani katulo nagsabi, bago akong kasalon, kaya dai ako makakaduman. An surugoon nagpuli,
Asin inusip inigabos sa amo. An kagharong na anggot. Danga nagsabi, paduman ka sa plaza asin tinampo kan banwa. Darahadigdi an mga dukha, mga kimay, mga buta asin an pilay. Pagbalik kan sorgoon nagsabi, kagurangnan ginibo na an sa imong pagbuot, alagad igwapang matutukawan. Anamo nagsabi, paduman sa mga dalan asin pagdulunan, palaugasin dagabos, sagkod na an sa kong harong mapano. Huli ta sinasabi ko sa Indo, daini sa mga imbitado na makakanamit kan sa kuyang bangkete. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umahusay mo, Kristo. Natukaw po. Sa liwat mga tugang Diyos, marhay na aga sa Indo gabos. An ibanghelyo ngunyan na andaw na sa tuyang nadangog sarong parabola na pano nin simbolismo manunungod sa kahadean kan Diyos. Asinsiring sa eksena kasuhapon, ini mga tugang nakasentro sa bangkete. Ang lalaki o kagrogaring na nagtaonin dakulang bangkete, iyo ang mahal na Diyos. Asin ang bangkete, iyo ang sa iyang kamautan na matipon sa iyang lamesa, an sa iyang mga aki. An mga sorgoon, iyo an mga propeta na sinugo para alukon an banwaan na mag-atinder asin makisumaro sa bangketeng inandam para sa sainda. An inimbitaran, iyo an banwaan na pinili o an Israel. Alagad padagos na naging mga masumbikal sa imbitasyon kan mahal na Diyos. Asin pinapahiling sa nadigdi mga tugang sa parabola, an sa indang kasumbikalan, sa paagikan sa indang manlain-lain na rason, kung nata sinda nagsayuma na magduman sa bangkete. Kung sa tuyang hihilingon, an mga rason kan mga nagsayuma, ini mga tugang nakasentro sa mga bagay na kinabanon. An saro, nagbakal nin uma. An saro, nagbakal nin 5 padis na baka. Mantang an saro, bagong kinasal. Mas nangibabaw sa sainda, an saindang personal na kamautan, kesa sa pagsimbag sa pangapodan kan mahal na Diyos. Asin ini mga tugang bako man harayo sa satuya. Kadakla na beses ano ang satuyang nagiging rason kung tadai kita minasimbag sa pag-alok sa satuya kan mahal na Diyos. Nata may mga tawong dai nagsisimba pag Domingo sa bangkete o tanganing makisumaro sa bangkete kan kagurangnan. Kadaklan sibot sa mga material na paghinguwa. Alagad may man lain-lain pang rason. Kitang sinasabi. Siring man kita duman sa tulong tao na nagrason na daisin na makakaduman sa bangkete.
An mahal na Diyos, danay na minaapod sa satuya, na bumalik sa iya, asin magdanay sa iya. Dahil niya ito ipagpasiparaan sa iyang imbitasyon. Tatibaad abutan kita kan oras na dai na kita palaugon sa iyang bangkete. Herak man sa sato. Padagos kitang pinapagirumdom kan mahal na Diyos, kan sa iyang imbitasyon. Kadakol siyang sinusugo, tanganing pagirumdomon kita, na sa gabos na bagay, ang Diyos ang magmuraway. Na ang Diyos, enot bago ang gabos, kesa sa anuman na mga kasibutan. Paurugon niya to ang satuyang relasyon sa mahal na Diyos kesa sa satuyang mga kasibutan sa kinaban. Tamaabot ang panahon, babayaan taan kinaban na ini. Asin an anuman na satuyang pinagsibutan, daitaman madadara, duman sa satuyang padudumanan. Ang Diyos huhusgahan kita, bako sa mga bagay na igwa kita sa kinaban, kundi sa kung papaano kita nagsimbag sa iyang imbitasyon. Matindog kita para sa pamibi nin banwaan. Mga tugang sa pamibi niya tungon yan hagadon taan balaog nin pagtubod para sa simbahan, sa bilog na kinaban asin man para sa sato, an satuyang simbag, kagurangnan pasariga an samuyang pagtubod. Kagurangnan pasarigan sa mong pagtubod. An santo papa mga obispo asin kapadian, tanganing ikapasabot nindaan sa gabos na tawo an pagtubod na si Kristo, iyo an aki nin Diyos na napadigdi sa pagtubos sa to, mamibi kita. Kagurangnan pasarigan sa mong pagtubod. Ang gabos na namamayo sa manlain-lain na banwaan, tanganing sindaman magtubod sa Diyos Ama, asin kay Jesucristo na sa iyang sinugo, sa pagtubos sa to, mamibi kita. Kagurangnan pasarigan sa mong pagtubod. Ang mga dukha, mga naghihelang, nagtitios, tanganing sumarig sa pagtubod sa Diyos na namumuot sa inda, asin ki Kristo na nagtios, nagadan asin nabuhay liwat, mamibi kita. Kagurangnan pasarigan sa mong pagtubod. Kita gabos na uya sa misang ini, tanganing magpasalamat kan balaog nin pagtubod na inako ta sa mga misyonero sa haloy ng panahon, mamibi kita. Kagurangnan pasarigan sa mong pagtubod. Ama niya mo sa langit, kami mga parakasala, daimi inuutob-an sa imong mga tugon, patawada kami asin pasarigaan sa muyang pagtubod, asin paglaom sa imo, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po. Katoninungan, iwinawalat ko, ang sakong katoninungan, sa indo'y tinatao,
kuan natang makipagulian ang sa kuyang pagkamot sa saindo itinatao. Magpamibi ka mo mga tugang tanganinan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako manlugod nin kagurangnan, anatang sa imong makamot, para sa kaumawa na Sa imo kagurangnan, asin warasan sa mo an sa imong pagkaherak, sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sin nakakadigtas, na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhana daing kasagkoran. Huli ta minsan ngani da imo kaipuhan an sa mong pag-umaw, balaog mo man giraray an pagpahayag minin utang na buot. Taminsan, mayong dinadagdag sa imo an sa mong mga pagharubay, pinapauswag kami sagkod sa kaligtasan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kairiba kan mga koro nin mga angheles, nag-uumaw kami sa imo maugmang nagpapahayag nin pagtubod, na nagsasabi, Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, hanlangit asin daga pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, borabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imo espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya maning kalis sa singiraray pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, hinipagibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubon. Si Kristo nagadan, si Kristo nabuhay liwat, si Kristo mabalik giraray. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, han sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo,
kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, nakaidto pa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magomao asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamahan kasaro kan Espiritu Santo, han kabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, pagdagawa kami sa maraot. Pagawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katulinongan, tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imo ang kahadayan na sinang kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan ni ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay as hinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos, Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaabahan kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaabahan kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaabahan, tawi kami nin katuninongan. Uyaan kordero kan Diyos, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin sa kong kalag mo umayang. Kamusta nga ako ang balagon, kita saro kita sarong pagkamo. Inumon ang sakong dugo, kakanon ang sakong laman, gabos sa imo dulot ko, gabos sa imo dulot ko. Kamusta nga ako ang balagon, kita saro kita sarong pagka
sarong pagkamo. Mamiibi kita. Kagurangnan, tinawan mo kami nin bagong paglaom sa Eukaristiyang ini, sa bagsik nin sa imong pagkamuot, padagusa ang pagligtas mo, asin dara kami sa kaugmahan na sa imong panuga. Inihinahagad mi, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Mga santos nin Diyos, madya kamo sa pagtabang sa iya, mga angeles nin kagurangnan, magsabat kamo sa inda. Ang sa indang kalag, dara sinidulot nindo sa kagurangnan. Ibanhan kamo lugod di Kristo na nagapod sa Indo, ibanhan kamo kan mga angeles sa kataid ni Abraham. Ang sa indang kalag, dara sinidulot nindo sa kagurangnan. Kagurangnan mapa sa indaan kapahingaluan na daing kasagkoran sa bangraw nin sa imong liwanag. Ang sa indang kalag, dara sinidulot nindo sa kagurangnan. Aram ko naan sa kuyang kagtubos buhay, asin sa huring aldaw ako mabubuhay liwat, sa sakong hawak mahihiling ko ang Diyos sa sakong kagtubos. Sa sakong hawak, mahiling ko ang Diyos na sakong kagtubos. Mahihiling ko siya, mahihiling kan sakong mga mata. Sa sakong hawak, mahiling ko ang Diyos na sakong kagtubos. Iniyan paglaom na rinirimpus ko sa sakuyang puso. Sa sakong hawak, mahiling ko ang Diyos na sakong kagtubos. Kitagabos, aram ko naan sa kuyang kagtubos buhay, asin sa huring aldaw ako mabubuhay liwat, sa sakong hawak mahihiling ko ang Diyos na sakong kagtubos. Pag-arang, ang simbag kagurangnan ligtasan kami. Kagurangnan, ligtasan kami. Uli kan sa imong pagkanitawo. Kagurangnan, ligtasan kami. Uli kan sa imong pagkamundag. Kagurangnan, ligtasan kami. Uli kan pagbunyag sa imo. Kagurangnan, ligtasan kami. Uli kan mga tinios mo sa krus. Kagurangnan, ligtasan kami. Uli kan sa imong pagkagadan. Kagurangnan, ligtasan kami. Uli kan paglubong sa imo. Kagurangnan, ligtasan kami. Uli kan sa imong pagkabuhay liwat. Kagurangnan, ligtasan kami. Uli kan sa imong pagsakat sa langit. Kagurangnan, ligtasan kami. Uli kan balaog kan Espiritu Santo. Kagurangnan, ligtasan kami. Uli kan sa imong pagbalik giraray pano nin kamurawayan. Kagurangnan, ligtasan kami. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tabang asindanay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, anama asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalanin kinaban, si Jesus naron sa mga katawan, harayo haraniman, paduman banwan, siya daron niya tungun niyan. Harayo haraniman, paduman banwan, siya daron niya tungun niyan.